Nihin ah hi bantukin biatawi chimnak caan ka hmuh caah hin Pathian min ka thangṭhat i ṭuanhawi nan dihlak nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha pakhatnak chim ka duh. Cun a pahnihnak ah dinlonak dohnak ah nihin tiang pastor te hna Pathian rianṭuantu nih ralṭha taktak in nan dir ti ka hmuh tikah hin upatnak kaan pek fawn hnga ti zong kha nan chim ta ka duhmi si. Thil panga te chim dingin kaa tim i ka chim khawh zat kha caan chungah ka chim te lai. Kei ka chim ding hi ramchung ral tho sual sehlaw zeitin ti kha a si lai. A pakhatnak ah hin ruah cio awk te ah sawm kaan duhmi hna cu Kaa keih mitthli tuanbia ah khan maw kan kir ṭhan ko hna la ti hi nulepa Khrihfabu kan dihlak ruat ṭi hna usih ti hi sawm kan duh hna. Kan theih tukmi si kha tuanbia kha ti cuka lam ah cun kir ṭhan ding le tu hi dinlonak nih a kan hmuh cuahmahmi kha a si i cu ahcun maw kan kir ṭhan ko hna la ti hi a pakhatnak ah ruah ding sawm kan duh hna. Cun a pahnihnak ah cun hi bantuk dinlonak kan tei khawh nakhnga ding caah a lam pawl kan theih cio bantuk in a pakhatnak cu non-violence kha si ko, nemnak lam tein kal kha si i nemnak lam kong hi pastor te nih cun kan theih tukmi si caah fianternak zong ka chim ti lai lo tunai ah kan pa zong nih kan chim piak cang. Cun a pahnihnak cu non violence a si i hrannak lam a si. Cun cu a pahnihnak he a hun i pehmi cu ramchung ral civil war kan timi pi Duinsik kha si ko. Atu ah hin Kawlram ah zoh u law nangan yi phi a kawl holh cun ti. A ṭhawng tuk cang. Cun sipuai yi phi a zoh u law a ṭhawng tuk cang. Cun lunghmuh yi phi a zoh u law a ṭhawng tuk cang. Hi nak hlei a ṭhawngmi hi vawlei tuanbia um ti hnga maw? Cucu nemnak lam tein tuahmi an si. Sihmanhsehlaw hrannak lam lawng tein lehrulhnak a rat tikah hin atu lio hi non-violence le violence an i ṭhuat lio si. Non-violence cu mizapi lei in kan si i violence cu uknak a latu hna lei in a si. Cucaah cun mino pawl zong ka cah tawnmi hna cu non-violence nemnak lam in mizapi cu kan kal caah violence thil a simi chaichai lungcheh ti bantuk pawl kha nan cawh bak lai lo. Tahchunhnak ah lam kan zawh lio ah hin nemnak tein kan kal caah chaichai nan tenh sual a si ahcun a ingtu hnga cu nu le nau pawl le nu le pa an si lai. Cucaah nemnak le hrannak kha nan cawh bak lai lo i hrannak tuah nan duh a si ahcun piohcia sahnit nan hman lai tiah ka hei ti hna. Cawh lo ding ka chim duhnak khi si. I kannih cu nemnak lam tein kal kan duh i nemnak lam tein tei kan duh. Sihmanhsehlaw nemnak lam non-violence timi hi cohlan ning phun hnih um. A pakhatnak cu ethical ground a si i cucu nuncan ziaza zumhnak hrimhrim in non-violent lawnglawng ti bak i non-violent only cawnpiaknak cohlannak si. A pahnihnak cu practical ground ti si i san tlaihnak hmual a ngeihnak zoh in hmanmi tinak khi si. Relative deuh a si cang ma kha cu. Aung San Suu Kyi zong hi London bia chimmi ah khan ṭha tein kan zoh si ahcun non violence hi ethical ground in kei cu ka cohlanmi si lo, practical ground in ka cohlanmi a si tiah a ti. Gandhi te hna Martin Luther King Jr. ti bantuk cu ethical ground deuh in a si kho men. Cucaah non-violence hi hmual a ngei maw ngei lo ti hi atu kan Kawlram dirhmun ahcun kan Kawlram dirhmun tein biakhiah a haumi si kan ral dirhmun in. Cucu nan ruah khawh ciomi a si caah ka chim ti lai lo i a dot thumnak cu ral kha si ko sik yi phi'a hriamnam in phi'a pek ve kha si. Cu lawnglawng cu tu hi a tang cangmi si tawinak chim cun ti. A tang cangmi si. Cucaah cun nihin hi chim ka duhmi si. Cun Civil War hi zeidah si ti hi fianternak a phunphun um i tahchunhnak America ram i chaklei state 44 le thlanglei state 11 an rak i tukmi ah khan chaklei nih an tei caah ramchung ral civil war a chuak. Sihmanhsehlaw thlanglei state 11 nih khan rak tei hna seh law revolution an ti lai ti si. Tawhlan yi tiah min an pek lai. Civil war a si ti lai lo. Zeicahtiah ram aa ṭhencheu lai caah. Civil war timi cu ramri pakhat chungah a cangmi thil kha si i cu ahcun a biapi cunin khi control of force hriamnam thazaang khi nawlngeih timh i cuhnak khi si ko tawinak cun ti atu ralkap nih cun Kawl ralkap kha anmah nih nawl an pek dih tatuai tutan tamik tang an um khakha he kan dohmi khi si ti bantuk state pakhat le pakhat karlak zong ah cang khomi thil tampi si i civil war timi cu zeidah si timi kha cu fianternak tampi um a pawngkam thil sining zong nih an ngeih nain kan fian komi cu ramchung ral si lai holh cu na fiang tuk ko ṭih hlah u zeicahtiah Kawlram ah cu kum 70 kan ton ciami si kan ton ning tu rak i dang atu ah hin a ra laimi thil ca hin zei bantuk dah si lai timi kha tampi ruah khawh a si. Cu ahcun chimta ka duhmi cu kum 70 chungah hin ramri le khuate pawl hrawng lawng khan an rak i tu i khuate caah ṭih rak nung khuapi tu an rak zaam. Sihmanhsehlaw atu a chuak dingmi hi cu keimah ka ruahnak ah hin khuate le ramri a si lai lo khuapi tu a si lai. Sakhan tu kha an i target cang lai i khuapi ca tu ah hin ṭihnung deuh lai i a hlei tein Halkha hna cun khi Chin Usi le Khuathar tlang thluan cu bom tlaknak ding caah kan i phozar tuk. Hika hrawnghrang hmanh in hi a tlang pang bek nan si nan him deuh hnga. Va chuak sual seh ti bia si mu ma kha cu va chuak sual seh. Cun ramchung ral a thawh taktak a si ahcun tutan cu defensive war si lai lo. Offensive war a si lai. Inn i kham si loin mah nih tuk le do khi a si cang lai i cucu a pungsan aa thleng kho ti ka ruahmi an chim ciomi cu an ti. Cucaah cun i ralrin ngaingai kan hau i ramchung ral ah hin ralkap caah hin ral dang sawhsawh nakin voi a let hlei thum in thih a fawi deuh ti si ramchung ral ah hin phundang kan chim si ahcun hi more deadlier deadlier si ṭihnung deuh ti si i cucu ramchung ral nih cun u le nau zong a kan ṭhen chungkhar zong hi ke le or ah kan ṭhen te lai hawikom rual zong kha ke le or ah kan ṭhen te lai a nak le a rang kan fiang bak te lai ti bantuk khan ramchung ral nih cun thil hi hi ṭhencheu dih te lai i i ralrin ngaingai a haumi zong a si fawn. Kan hawi ṭha bik zong kan ral a cang kho. Nangan yi ahcun ṭhau ya yan tu ma si, ṭhau ra tangi chin mei suai ma si ti si. Kan duhmi aa khatmi he kan i kom lai, aa khat lomi he khan kan i ral lai si ko. Cucaah duh aa khat kan kalṭi lai, duh aa dang kha hnu kan i chit lai. Mah cu si ko caah chungkhar zong i ṭhen khawh si. Khrihfabu le ramkhel kong chim cu i ṭhencheunak a si tiah hika hin kan sayapa nih kan ti cang bantuk khan ralrin awk thil tampi um te lai ti kha. Cun ramchung ral a thawh taktak cun hohmanh kan luat lai lo. Lam a zawhmi lawng hi an ton te lai tiah ruat hlah. Inn a ummi pawl ca zong nan luat hlei lo. Tarnu tarpa nu le pa nan luat lai lo. Na fanu na fapa luat hlei lai lo. Na vok te ar te tiang na luat lai lo. Cucaah cun ramchung ral ah cun a tawinak chim cun ciane um kho lo. Philh lo ding mu. Ṭan law law miak deuh ti kha nan chim ka duh fawn. Cun ralkap nih cun top down in thil an tuah i sihmanhsehlaw mizapi nih cun bottom up in thil kan tuah ti kha philh lo ding a si fawn. Kanmah chungah thil a kalmi si ti kha van chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah cun ramchung ral cu tho seh law ti kha kan ruah cio awk ah chim ka duhmi si. Khrihfabu dirhmun zong in ya pakhatnak ah cun life security kan nunnak himnak kha a biapi bikmi si ko. Cucaah cun inn pawng ah makhur nan rak i cawh cio cio cang hnga. Zeitindah nan tuah hnga cu ka thei lo ti. Inn dot hnih hna hi a him deuh cu a cung leng bom cu tla lai kaw ti. Ti bantuk pawl zong kha caan phio le double walling hi cu ṭihnung ngai meithal kuan a lan kho tuk i ti. Cucaah bizu pawl zong kha rak kham cia dih u ṭhutdan te hna hei ti pawl ti. Khakha a si khomi. Cun food security eidin facang um ahcun a za ngai ko. Cu pin nan chap khawh le ṭha. Cun in atu ah nan theih bantukin Rengkun i martial law hmannak ah khan cun an chim kha. Cunglei nan timi hna cu a tanglei ralkap pawl eidin kan in kuat kho hna lai lo, nanmah tein i tuaktan ti si. Zeicahtiah eidin supply line khan phiat cio lai cu. Laitlang hai cu a fawi tuk cu mu. Zeidah mah te cu nan i kawl ning si lai nan theih cia nan ruah cio khawhmi si. Cucaah ralring awk tampi a himnak ah chiah a hau. Ti le facang a biapi bikmi si cu pin cu zei ngaingai a herh lo. Cun a pathumnak ah cun zeidah kan tuah khawh ti cun cu bantuk caan ah Khrihfabu dirhmun kha i cia nei um khawh si atu bantuk in ngandam zohkhenhnak ah rak ṭuan khawh si cun ah hleite na tu lio ah hin nan member cio caah mu raldohnak ca ka ti lo mu raldohnak ca ka ti lo nan member cio caah facang te hna a tuntun in nan cah cio a hau cang nan i chiah cio hau nan member ca mu Khrihfabu ca ka ti cu raldohnak a si lo ma kha Khrihfabu ca nan member ca Covid ca zong nan i chiah bantukin ramchung ral ca zongah nan member ca i chiah awk ti kha tampi nan i chiah a hau cun nan i chiahmi kha fir khawh le lak khawh fawi tein chiah lo ding ti zong kha van chim ka duhmi si. Cun chungkhar cio zong himnak kan i tuak a hau, pumpak cio zong in kan i timh a hau i mah cu te cu timh ding tampi ummi kha a si. Cun Khrihfabu nan dirhmun ah cun nan fale a forh i forh a hau lo, fianter lawng ah a za ko. Thil sining dinnak le dinlonak fianter hna u, ceunak le muihnak kong fianter hna u, cu vial a za. Forh len a hau lo mu. Forh len a hau lo. Nan fianter hna cun a za. Ti zong kha van chim ka duh. Cun mei cu Khrihfabu dirhmun zong na si lai lo, i pastor dirhmun zong na si lai lo, keimah pumpak herh ah dinlonak doh ding ah hin chungkhar pakhat ah pakhat tal cu thawh cio u ti zong kha keimah pumpak in mu pastor dirhmun si lo, Khrihfabu dirhmun si lo ti zong. Cun a palinak a van chim ka duhmi cu kan ram nih hin tihal in kum 70 chung a halmi cu atu bantuk Kawl holh cun lu thu um cuah hmuh pi hi si. Civil movement pi hi kan ram nih kum 70 chung tihal in rak halmi si ti kha philh hlah u. Atu hi caan ṭha tuk si. Caan ṭha tuk a si ti kha philh hlah. Cucu dothlennak a tuah zungzal tu hriamtlai phu pawl zong an hngah zungzalmi thlihranpi vanruahpi nihin hi a sur cuahmah cang ti hi philh hna hlah usih. Kan duhmi thil caah tu hi caan ṭha bik a si ti zong philh lo dingah a palinak a panganak a donghnak bik chim ka duhmi cu atu lio hi thil ṭha chuahnak hnga ding caah caan ṭha bik a si. I cu ahcun zeidah a ṭha bik tiah kei ka ruahmi nan ruahmi nan chim cio te lai nan ruah cio ko lai. Justice Movement for Justice timi a nung thai te lai. Zoh law thonghnih kum hra in thonghnih kum 20 kar cozah term hnih kum hra chungah uknak ṭhalo thil tam tuk um mizapi hna kan hnawh kho bik tu cu nangai cozah le sipuai taman si mizapi harnak kan pe kho bik tawn tu hi mu sihmanhsehlaw dohnak pakhat hmanh mizapi len um lo kan phunzai sawh kan ceihcum sawhsawh i si dohnak pakhat hmanh um lo zei ruangah kum 70 chung pe pacify a kan tuah cang cu thil ṭhalo doh ngam lo ding a kan tuah cang. Sihmanhsehlaw hi thihranpi nih hin thil ṭhalo doh ngamnak, ralṭhatnak, fimnak, thiamnak, hngalhnak a kan pek lai i atu kan van tai hnu pin lei ah khin cun Movement for Justice hi a dong ti lai lo. A um zungzal lai i cucaah kei cu atu zong mino pawl ka timi hna cu atu kan tei le cangka in mino ca ka hal dingmi thil pakhat a um. Cucu zeidah si tiah cun Mizoram YMA bantukin Laitlang ah mino pawl cawlcanghnak cozah budget bak in fehter ve dirkamh i annih pawl kha myo kip ah khuapi kip ah zung an ṭhu lai mino pawl nih funtom lai i thil ṭhalo paohpaoh corruption tiangin an doh lai kan luhmuhzi zatlang nunnak vialte zong kha an kan ṭhithruai cang lai i cu nih cun kan ram ah hin dinnak remnak daihnak thil dik thil ṭha a chuahpi thai lai ti hi kei cu ka mitthlam ah ka cuan i mi vialte zong nih hmailei cun thil dik lo ṭat doh ngamnak kan ngei lai. Pathian kan ṭih kan ti ṭung i thil dik lo kan huat lo le kan doh lo ahcun cu bantuk zumtu nun cu a deu a si. Cucaah nihin i thil kan tonmi nih hin hmailei thil ṭha tampi a chuahter lai i a chuahter khawhmi lakah justice dinnak cu tiva nung bantuk in luanter u timi Amos bia kha a nung zungzal thai cang lai ti ka ruah zawn ah khin ka tha tho tuk. Ka kei mitthli kir ṭhan lai ka ruah ka ṭih tuk. A chuak laimi thil ṭha ka ruah ah khin ka tha tho tuk fawn ti te kha. Cucaah zei thil kan ton paoh ah a chia bik a tong kho zong kan si ti ruat in ramchung ral ca tiang zong ah khan i timlam cio ko hna usih. Kan doh hna lai ti khi ka chim duhmi si lo. A chuah sual ah zeitindah kan i ven hna lai, kan i kham hna lai ti te zong kha ruat usih ti ka chim ka duhmi si. Nuamhnak tampi ka ngei.